عن صهيب بن سنان الرومي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة، قال: يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, li dir ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan bann abitan paradi pou rant dan paradi, Allah subhanahu wa ta'ala pou demann zot, "تريدون شيئا أزيدكم؟" Eski zot le ankor kiksoz ki mo ogmant zot? Alor zot pou dir, bann abitan paradi la, "Eski to pa finn iliminn nou vizaz? Eski to pa finn met nou dan paradi e to finn protez nou kont lanfer?" Anefe, ki pli gran kado ki enn krwayan kapav atann lezour di Qiyama? Tou dimoun pou dir paradi, e a zis tit, parski paradi se enn rekonpans extraordiner ki depas nou imazinasion. Pli tipti plas dan paradi, li pli gran ki sa later lor lakel nou pe viv aktielman. Paradi se enn plas grandioz, imans, enn plas ki parfe, enn plas kot tou kiksoz extraordiner. Ou imazinn ou enn sato konstrir apartir enn sel perl, so oter 80 mil, de batiman an or e an arzan, bann vetman avek enn lix extraordiner, bizou, pier presiez d'une beauté parfaite, bann nouritir an abondans, delisiez. A sak fwa ki enn dimoun li pou manz sa bann nouritir, lelandime, sa nouritir li pou pli delisie ankor. E eternelman li pou koumsa. Sak zour li pou enn zour pli meyer dan paradi. Li pou enn zour diferan. Allah subhanahu wa ta'ala, anefe, finn konstrir, finn kre paradi pou etonn insan avek so perfeksion, avek so grandioz. Dan paradi ena bann lamer e bann larivier. Bann lamer e bann larivier dile, dimiel e divin ki pa amenn livres, delo pir. Fer vizion, frer e ser an Islam. Dan paradi, bann batiman zigantesk, bann gratsiel, e anmemtan bann lafore dans e imans. Bann lafore dan lakel ena bann zarb osi gran ki bizin pran 100 an pou kapav travers sa bann zarb. Fer vizion, frer e ser an Islam, kan ou pe marse lor sime isi lor later, ou pe mars lor koltar. E lor koltar, kan ou pe marse, ou gagn bann ti kayou kouler nwar. Me alor ke dan le paradi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann sime ki so later an safran e an misk. So bann kayou, an realite, se bann ribi e bann perl. Paradi, frer e ser an Islam, enn plas kot tou nou bann dezir li exose. Tou nou rev li exose. Enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mem prepar pou bann abitan enn bazar. Petet dan nou langaz nou kapav apel li enn mall, kot bann abitan pou fer shopping san peye. Kot bann abitan di paradi pou gagn lokazion pou zwenn zot bann kamarad, pou zwenn zot bann fami. San oubliye, frer e ser an Islam, bann kreatir di paradi, les dames du paradis, bann hour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre pou bann zom ki viv dan lobeisans Allah. Me pou bann madam lor dounia, bann imin, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot vinn bann larenn de bann hour. Enn plas kot pena lamor, kot dimoun pa pou vieyi, kot dimoun pa pou malad. Pena desepsion parey kouma lor later. Pena sagrin, pena tristes. Personn pa pou sibir lasolitid e personn pa pou agase dan sa paradi. Frer e ser an Islam, eski ena vreman pli gran rekonpans ki paradi? Alor, deziem parti sa hadis la, les nou ekout parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فيكشف الحجاب." Allah subhanahu wa ta'ala pou avans le vwal. "فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل." Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn avans le vwal, pena nanye ki pli rezwisan, ki pli zoli, ki zot trouv zot Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer e ser an Islam, ki kalite privilez ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou, ki alafin nou pou trouv li avek nou prop lizie, kouma Jarir ibn Abdillah radiyallahu anhu li dir, "Tarawna rabbakum ayanan." Zot pou trouv zot Rab avek zot lizie. "Kama tarawna al-qamara laylatal badri." Parey kouma zot trouv lalinn le 15em de bann mwa. Frer e ser an Islam, eski nou pe donn noumem lasans pou nou kapav gagn sa kado avek Allah subhanahu wa ta'ala? Viv dan lobeisans Allah. Pratik nou din, afin ki nou gagn paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala e nou gagn lasans pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah proteksion, ki li pa plas nou parmi bann dimoun ki Allah pe fer referans dan soura Mutaffifin. "Kalla, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun." Bann dimoun ki enn vwal pou priv zot pou trouv zot Rab. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou so rekonpans dan dunya e dan axirat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.